Assalomu alaykum, qadrli qazaq eli, qasiyetli Ramazan ayı kutlu olsun. Men Qazaqstan Respublikasının azamatımın. Men kibir oyumda jürgen, oy yeleğimden ötkiz alma jürgen bir neşe türlü mesele jönde sizlerge oytastamakpın. Birinci münau, Kıtaydan kelgen qazaqtar bizge ne jetti? Topka bölünüp alıp, birimizdi birimiz küyülüp, sen anan aytıp koydun, sen mınan aytıp koydun dep, birimizdi biz karalap, sotka süyreytin münau kasiyetli Ramazan ayında bizge ne jetti? Ey barlığın, kanın bir qazaqtın balasısın koy, kök türktün tukumusun. Münau jerlikti halktar altında biz maskara bolup jatırmız koy. Biz bir jerge Kıtaydağı birimiz birimizin alısıp, jılısatın önögen emes, osı jergilikti kalıkpen birigip, osı jerde kalıksanın köbeytip, elin üçün eñbek etemiz dep kelmedik pe? Bizge ne boldu? Mınau Serikjan ol azamatımız Kıtay azamattarının içinde 50 jılda bir keletin tulga dep esepteymin. Öytken ertede 60 neşesin jıldar Kıtaydan eki mıktağımız çıktı. Biz okup jürgende keyindeginde sol kişilerdin önögesin köp estiydimin özüm. Biri Aytan, ekincisi Elimgazı. Mine osu ağalarımız nağız ulut jandı boldu. El oyanbay jatkanda solar oyandı. Kazaktın tuğun kötörüksi geldi solar. Akırı Kazakstan'da ömür sürdü. Solardın ölüm butaqtarı jok ba Kazakstan'da. Mınanday bir bağırlarının arasında nege tüspesindir asıl ağalarının arasına tüsüp. Jolun korgap. Ha sendir misali Dәулетхан Шылбының тукымдарысыңдар ғой, Әлімғазының тукымдары. Айналып кетейін сендер асылдың сынығысыңдар. Ел жерден ақ біздің қазақ даласына іледегі ақылы сөзін, бүтін діни қимылдарын, жақсы істерін таратып кеткен сол бір ұлы тұлға атамыз еді ғой. Мен бәріңді жақсы көрем. Бәрің мен күнесте дәм тұздас болғанбыз. Бәрің өз ұлтың сүйетін майдан айқын азаматтырсыңдар. Мен ешкімге күйе жақпаймын. Бірақ мынау Серікжанның артынан күйеліп, оны сотқа сүйреп арыз беріп жүргендер, ей айналып кетейін, кеше күні ғана біреуің балдызы болып, біреуің жездесі болып, алысып жұлысып, бір дастарқанын дәм тартпап беріңдер. Бәрдің жұмылып, Қытайға қарсы тұрып, Қытайдың жүргізіп жатқан генестетал саясатына қарсы шығып, сөз жердегі түрік бауырластарымыздың қиналғанын, 500 мыңға жақын қазақтың саяси лагерьдегілерді құтқару жөнінде күресіп кетпедіңдер. Біз қуандық қой, тілеулерің тілеп отыратынбыз бәріңнің. Аман болса екен қазақтың осындай азаматтары деп. Не деген жақсы өнеге дейтінбіз. Бірақ не болдыңдар? Соңынан екіге бөлініп алдыңдар. Біріңді бірің күйелейсіңдер, сотқа сүйрейсіңдер. Сендердің жазған арыздарыңды прокурор әлбетте оны тексеруге міндетті. Сендерді разы қылу керек қой. Бірақ сендер ол азаматты әсте күйелей алмайсыңдар. Атамыз қазақ аққа құлай жақ дейді ғой. Оның артында қалың ел қазағы тұр. Ол кім үшін бәйек болып жатқанын біледі халық. Надан емес қазіргі қазақ. Бәрін білетін қазақ. Біз мынау жергілікті қазақтарға үйренуіміз керек. Жергілікті қазақтар Ұлы Отан соғысында нақ майданда Россия жерін, Қазақстан жерлерін қызғыштай қорғаған, қанымен осы топырақты қорғаған сол аға буындарымыздың ұрпақтары. Олар әсте Қазақстанымызды жауға бермейді. Қазақстанымыздың дербестігін аңсып кеткен қаншама боздақтарымыз бар. Кеше күні ғана 90-да кетпеді ме боздақтарымыз? Солардың асыл армандары қолға келді. Егеменді мәңгілік ел болдық. Елбасымыз мінекей түзу жолды әкетіп барады. Ешқашан да өкіметіміз елімізді сатпайды. Мен олай болады деп ойламаймын. Өйткені көрші елдермен дос болу ол әр елдің өзіндік міндеті. Қытаймен дос болады. Бірақ ол өзінің даму жолындағы достығы шығар. Бірақ Қытайдың біздің қазаққа жүргізіп отырған саясатын қолдайды деп мен есептемеймін. Оның бәрі саяси ойын болады. Қандай жақпен саяси ойын ойналып жатқанын біз білмейміз. Біз саясаттың адамы емеспіз. Сондықтан айналып кетейін. Жалпы қазақ болып жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, мынау Серікжанның мынау сотқа апарғанын, мынау домалақ арыздарынды қайтарып алуға бәрдің үлес қосыңдар. Мынау бір азаматымызды, бір асылымызды жығып бергенде біз кімге жығып береміз?
Oylandır sözlerim. Biz Kıtay'a çıkıp biremiz. Kim ceng saladı? Kıtay ceng saladı. Ejelde de aynalıp giden Kıtay'dan kendileri bilesindir koy. Gomin'dan, Gongchan'dan bap, iki bölünüp, kırgın babışıklı Japon kelgende, iki partiya birikti vatan için. Birikip bir Japon'da aydap çıktı. Onun gen bir pişki kayışılığına kristi koy. Biz solun təlim alıp gen kazık etip koy. Birikken de jük kalay bulatını bilemiz. Oqığamız Kıtay'da. Yendi nege bir jelge bölünemiz biz? Sonuqtan, birine birin ökbe renişsin basa, keşirindir. Ben Kıtay'dan gelgen kazaklardın, jalpı köbünün kazakşı lekenin, vatanın süyetindigine ben senemin. 100% senemin. Anau, bizim alğaşkı lekte gelgen ülken-ülken ziyalılarımız var. Misal Astana'da otur, şıgıstı zertte bana bir bağırımız. Köktuğdun celbiregen degen ölümdü jazgan, onun ənin muzikasını jazgan Nermat Zeypkanoğlu bağırımız bizim. Müne sol ənmen ol, Kazak dalasının köktuğu küllü əlemde celbiredi. Müne ki biz köktuğun aslında celdik Kazak. Müne ki keşe tərk zertteudun qalımlarımızda nəbijan ağalarımız var. Müna Kıtay Balqaşka deyin bizden yerimiz, pəlden 100 min gihtar yer bizdeki de oku vartına kırsızgende, ey aynalayın ağalar kayda kalındır. Nege bir osman tarihi soğuk vermeysin der. Ha? Müna Rahim Ayıbılı degen, ol bir bizden mıqtı azamatımız kezinde pekinde okuğan, onun zandık bilimi, ədivet bilimi, sayasat bilimi bəri bar. Biz bilemiz ol azamatı. Öte jaqsı azamat. Müne qazir öz enbegmen, müne Dünyajılık Kazaklar Kavimdastığının müne katçılığına deyim bardı. Hey aynalıp keteyin, müna Serik Jandar kötürgün cümüstü, menin oyumca. Osu Dünyajılık Kazaklar Kavimdığı kötürü gerek, Kavimdastığı kötürü gerek. Ol Dünyajılık Kazaklar Kavimdastığı, Kazakistan'ın Kavimdastığı emes ol. Ol Dünyajılık Kazaklarının Kavimdastığı. Sen sol orınğa barğanda men özüm kuangam, tileğim tilegem bağırım. Bir mıqtı jigit bardı koy, Kazak için söyleyken bir azamat bardı koy degim. Nege bärliğin buğup jatırsın bugün? Ha? Bärliğin ana arttan dombala qarşı jazgıçlardı jiyip alıp osu atatılgan. Ana Omarali Adilbek degen mırza, siz de adetteg adam emessiz. Siz de öşçürüstegi mıqtı kasipler diplomatsız. Siz de bäristi aŋdıp basatın, bärin zerdeleyip jatın azamat dep tüsünemin. Hey bärliğin birigip, osunday jürgen dombala qarşı jazgıç öz azamatlarımızın balağının ayağının alatındakı jiyip alıp, tipti Serik Jandı da katarlarına şakırıp berip, oturup bir üstelin üstünde kazakşı aksarbas koyğa, kan koydun kanına kol matırgınday, birinin tüsünbegenimde birin tüsünüsüp, ey Serik Jan sen mağam mınan aittin, men mınağan ökberedim, sen mınan aittin, mınağan aittin, deyip aşık maydanda pikirge kelisip, birlessen bolmay mı? Neğim nasıl bastı bärine? Mıyların neğip ağızlarına tüsüp baktı. Oy biz keremet ziyalımız deyip aygalaysındır koy. Ziyalılığın osu mu? Artkı buğun, ürün pıtağın senderden kayıtlar bir yalan aynalıp biten. Özün bir kalmay jürsün. Menşe bolğanda ökbe rencistlerin tastandır. Mına hasiyetli Ramazan ayında bärin kebir Kıtay üçün istedi dek taysamız. Solarga büyürek burğan adımdır bolsa, mına karanı videosu tastayan kese soğun joyuk deyip garantin jarılığan günü, nemene jarılığan günü. Mına osu ağırdı çek dedik degen künü sendirde jamılgan ton pondarımızı şeşip laktıp jürindir, örtep jürindir. Örtep jürindir nağız azamatımız bizden Kazak'tan azamatı deyip senetin özlerin bir gündür. Mına Almalı Say'a barasın ba, çok Kokşatau'a barasın ba Burabay'a. Bir jürge bärin jiyilip bir seyiz ötküz. Tipti son siyezge karjı kerek bolsa men ak töleyin. Bärin basıngdı biriktirek. Aynalayın bir jağadan jen, bas bir koldan jenden kol çıkarındır, bir gündür. Bir tal çökün sındır asalı oğanay. Bir buğda çökün sındır almaysın. Sonday sender topluluğundur. Biz karıksa aytkın ketken kazak bolmayık. Birimizde biriz kızıştay korgaytın asılımızda ardaqtayın kazak bulayık. Aynalık beteyim bizim tilimiz el basını da tiyedi. Keşeğine bir azamatımız arız bergen. Oy ana Kasım Jomart Tokayev jumıstan ket de baygal bitir. Ey men o ne degen sındık? Bes adamdı kurbalayda kesindir. Sen ana biliktelerge bağa beretin sen kimsin? Ana demokratiyalık memleket durus sen aytmağa boladı. Bırak öz biliktelerimizde bet aldı ayak kolundan çalu senlerimizge jarasıpaydı. Birömüş çıktık el basın ana bulsun. Oy ananı istep koydu. Oy satıp boldu. Ey el basının da memleket tuğalarında özündük sayısı üstüden boladı. Onun bärin senimen mağın bölüsü vermeydi. Olar deste öz baskarı oturgan elin birinin koluna bere salmaydı. Hiç kim olay istemeydi. Serik Jan'ın hani bir
Bir mına çındık деген top bir ekin sola serik jandı jamandaydı. Oy ol ana gülgün, ol ana işbiyon, oy aytpagan söz kalmaydı. Tıngdap oturup tangılasın. Bir doğdur var. Oy ananın üstüne arz bereyik. Ananı kurtayık. Deyip ben toğız adam boldum hazır. Dere vattan ayık üstüne arızga. Ey ananın bir baş bakayım kesip kesin 200 bin tenge birim. Basını alıp kesin 10 bin dolar birim de baygaylaydı. Dağısı da tura çipiş eskinin dağısında yıkan öt dersi yükümsüz. Ey ayın alıp beteyin. Osu sözlerimi ben cistirinler verin. Bir ulu tulgamızda korgay bileyik biz el bulak desin. Sonduktan, mına o Serik Jan'ın üstünden yazgan arızlarında, mına o hasretli Ramazan ayında Kudaydan korkmasan, erten ey ölesin, bärin dünyadan ketesin. Sol gözde bir molda barıp janazanı çıkaradı. Sözcüde turamız ölmesin. Mınanın karız kurusu bar mı deyinip, cevap deyip saytamız. Mına o jaksı adam mı deyip, jaksı adam deyimiz. Bu bizden dilimizde bar nersi koy. Sonunda senin bir ömürsün, janazanı da kayıtıp jaksı adam deyip ayıgaylayımız. Ha, mına o bir saz beteydi, mına o bir dengette bayılıp duramız mı? Yatkı olsa da namıslanıp jaksı adam deyimiz. Sonunda ana dünyaya kara cüz bak ketem demesindir, ana arızlarını kaytarıp alındır. O Serik Jan Bilaş'ta mın yerden köylesin de, onu kalıp, korgap aladı. Onun mayında ataklı zangerler var. Onlar düşünüyordu beri. Kazakistan'ın zanı ədil. Kaşın da ədildikti jaktaydı. Ədildiktin arkasında kaşık belgen ek azalmatımızı da alıp kaldı. Ana Kutay'dan gelen kızlarımızı da alıp kaldı. Bəri Kazakistan'ın oğlu enbek. Hiç kim Kazakistan'dan bunu aulak getir almaysın. Sol kaşık belgen sayrı gülde Kazakistan tur deptir barkınan belgen. Onun çetirge ketuvine Kazakistan'ın hiç kimde ekbol yoktu gibi bolama. Yine Kazak korgadı sonu. Kazaklar geldi, Kazaklar canı kaldı, ketti. Sonundan aynalık beteyen bir gün derse. Ey, bari Kazak, canlayımla Ramazan ayında. Ağalık bir obrazı menen. Kabul alındırsın benim bırak bir tilegimde. Mına Kudaydan korkunlar, hakka jak bolunlar. Aynalık beteyen mına orazanı amanesen ötküzeyik şu. Mına koronavirüste amanesen ostan kutulayık. Halk kalıptı cumhurta tüsün. Elimizge, yerimizge amanlık olsun. El basımızga, el ağalarımızga bir Allah jaksılık jatsın. Bärimiz birgey, bir jüdüktay bolıp azamattarımızda, bärimiz birimizde birimiz korgayık. Rahmet berlerimize.